Assalamualaikum semuanya, selamat datang kembali di Desa Pinggiran Kota. Hari ini saya pengen nyemil teman-teman di suasana yang dingin dengan hujan yang terus ngerincik ya. Saya pengen bikin makanan yang berkuah pedas juga tentunya. Saya mau bikin cirawang dengan kuah seblak gitu. Ini saya ada tepungnya, tepung aren. Katanya kalau di sini sih bilangnya aci kaung. Aduh, saya jadi mikir. Ini aci kaung ya, beda sama aci yang biasa kita bikin buat pempek atau tepung tapioka yang dari singkong kalau nggak salah. Ini dari aren, makanya namanya aci kaung. Ini warnanya juga lebih pekat. Nanti pas jadi bisa kelihatan deh warna aci biasa sama aci kaung yang ini atau aci aren. Terus bumbu seblaknya seperti biasa, ada bawang merah, bawang putih, terus ada kencur nanti sama cabai lombok. Terus saya tambahin cabai kering yang gede itu biar warnanya makin cantik. Diikutin terus ya teman-teman. Di sini saya pakai gula sagu arennya. Ini segini kan 500 gram ya, kebanyakan. Saya pakainya 2 centong sekitar 100 gram. Terus saya tambahin masako. Saya tambahin bawang putih, bubuk bawang putih ya. Terus saya tambahin daun bawang. Saya tambahin daun bawang ya. Dikasih air. Saya cap kira-kira ya. Airnya kira-kira 300 ml dengan 100 gram. Ini sampai kecampur rata. Tuh, warnanya lebih pekat kan ya. Aduk-aduk sampai semuanya larut. Kita pindahin. Saya bikinnya nggak banyak karena buat cuma saya aja. Ini harus diaduk-aduk ya teman-teman. Cepet banget. Dan ukurannya tuh lebih
rapiin biar kotak. Tambahin seledri biar makin wangi. Sama bawang goreng. Sambil nunggu adonannya jadi atau dingin, kita bikin kuahnya. Mau ulek dulu bumbu buat kuah seblaknya. Ada kencur, bawang merah, bawang putih, cabai. Kita rendos. Saya nggak mau pakai garam dulu, soalnya takut nanti lupa. Keasinan nanti. Ini udah tambahin cabai besar biar warnanya merona cantik. Masukin air. Nah teman-teman, ini sudah jadi ya. Udah jadi, tinggal saya mau potong-potong. Saya mau potong-potong, saya pindahin ke sini. Nanti tinggal pakai kuah seblaknya. Kuahnya udah mendidih. Kasih garam. Mecin. Kita cobain dulu ya teman-teman. Sip, udah enak. Kemudian kita ganti pakai apa ini? Nah, pokoknya kayak gitu. Terus dituangin di sini. Telurnya banyak, panas-panas gini, enak banget pasti. Mantul. Nah teman-teman, Cirawang kuah seblaknya udah jadi. Masih panas ini. Kita cobain ya. Jangan lupa baca Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kita coba si aci bawangnya. Tapi sebenarnya saya lebih suka ini dikasih kuah kacang. Segar.
terlalu diseruput sampai batuk. Bawang gorengnya tambahin lagi di sini, masih enak. Karena bumbunya ini diulek, jadi kencur-kencurnya tuh ada yang belum halus sedikit-sedikit. Nikmat pokoknya. Terus juga saya suka banget sama seledri kan. Tadi ditambahin seledri di sirawangnya kan. Kencur seledri, buat favorit. Jadi pas kegigit, pecah teman-teman. Keluarin kebanyakan satu. Bikin hangat di sini, hangat di perut. Upload enak banget. Jangan lupa teman-teman, makanannya boleh dicoba juga di rumah karena makanannya sudah habis. Jadi sampai bertemu di next video, bye.